Oke, kali ini kita akan unboxing tripod Yunteng seri VCT5208. Kita baru dapat ini, harganya ya relatif murah, di kisaran 100-an ribu. Tinggi bila terpasang 125 cm, tinggi tidak terpasang 43 cm, lebar atas ya 18 mm, beratnya ini 0,6 kg, beban maksimal yang bisa ditopang ya 1,5 kg. Oke, kita buka, kita lihat apa isinya. Yunteng VCT5208 ini pakai remote, jadi keterangannya pakai remote untuk handphone ya, kamera handphone. Kita lihat apa isinya. Wow, mantap. Nampaknya dia pakai sarung, lumayan bagus. Untuk harga kisaran di 100-an ribu, cukup bagus. Kita lihat isinya seperti apa. Ini tripodnya, ini kabel charger untuk remote. Oh, ini remote-nya, jadi untuk handphone ya, remote bisa dipasang di sini. Ini untuk handphone, ini pasang di sini. Ini untuk kamera. Oh ya, ini untuk pegangan di sini nampaknya. Ini untuk, oh ini untuk ini pegangan ini. Ini, oh ini untuk putaran ini. Ini untuk naik turun. Bagus kayaknya ini, bahannya juga nggak jelek-jelek amat, cukup tebal untuk harga segitu ya. Oke, coba kita pasang bautnya. Kita pasang ini. Kita tahan sedikit. Nah, ini yang tadi ya, ini tingginya berapa tadi? 43 cm. Ini kalau dibuka, ini dia punya dua sambungan, jadi 3 dengan atas. 1, 2, jadi punya 3 sambungan. Punya 2 sambungan, 3 pipa. Kalau kita buka, wah, keren. Boleh. Ini untuk handphone. Kalau kita mau pakai handphone, kalau kita mau foto atau video pakai handphone, ya tinggal kita atur. Nah, kita atur. Ini untuk naik turun. Ini untuk ini untuk naik turun sini. Ini untuk putaran. Oke. Yang ini untuk naikkan ini. Jadi ini kalau kita fullkan naik, nah
akan naik seperti ini, dan kakinya kita full turunkan, tingginya itu 1,25 meter, 125 cm. Ini remote kita bisa pakai ini untuk kamera handphone. Oke, rasanya secara keseluruhan dengan harga 100-an ribu cukup bagus, tidak kecewa dengan tripod Yunteng seri VCT 5208. Oke, terakhir nanti di video terakhir saya akan tampilkan bagaimana dia terpasang ya. Dia terpasang kita pasang sempurna nanti di akhir video. Oke, itu aja yang bisa saya berikan informasinya. Semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menyaksikan video ini.